Twi tukugrano, tamo hinkhe ang twi tukuya kho swkang, chini swino bo twi tukurwi rwnai do. Agi hinkhe chitimang twi tukuromani bo ta kwrwi ba, miyaphuru hinkhe ama tukuro ha, hinkhe tini hinkhe ang twi tukuro sinai ta. Hinai ani khwnai hi, khwnai tola o ta yang khwnai buar barwi tongha, rajakma de cha, rajaya de, ani bwsai hinkhe to ulo rai rwnai hi sao do, ulo bara khe rai rwnai hi sao ta bo si. Rio, Rio. Nwng twi ma tukunai bwle. Phade, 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 phade. Phade. Phade, phade. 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 Phaya na. Mango. Mango. Sikla sokha. Sikla sokha bwle. Sikla sokha. Toi phaimani sai tor khana no. Hwlwi hwlwi wngwi tongha. Twi tukulainai na. Le. Oma re, aro khe bani shampoo rok alokjak le bani twi. Kharwi nai le soitan, kharwi, kharwi. Oma ye kharwi. Ta kha de, ang de tornai khe ba. Hade. Powder ke. Mana sih powder ini, ha? Twi tukuni hinai mas do, bathroom twi aswk khe thanda, kisa sa yak tong nai masi, pura yak jom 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 paisio twi tuku maliya hi, twi tuk muthungwi twi tuku sinai hi, twi tuk muthungwi tong phaio kettle go. Hinkhe swino to twi tuku roi roi rohorna tei hinkhe twi kwchangma bai ni, aboni sini swi do mo aswk khe akol kaham swi majak ha. Twi tuku rok phuru bo aswk bra bra rok bo wngya hai akol kaham khe twi tukui tongo. Aswk khe akol kaham swi majak ha to twi tuku bai pai bo buila buini swi rok le ha rogo doli bai da omo khe ha o doliya. Omo khe haino boni tutai o thangwi tutai o boni tutai o dole mole wngwi ta aswk khe swi akol kaham majak ha ang le hajak solo ha sini swino baba toi phaimani phumon bongni no akol kaham majak ha. Ang twi tumu kutuk ha, tak twi tuku sinai, twi tuku bai mairok cha sinai ta. Omo khe ani bwsala no thopi ama ha o kwlaijak ha hi sui di hi ano roi hok thui tong ha ang. Jai Hind. Bharat Mata ki jai. Le, nai di. Mai chakna tabuk hinkhe ani tini ni mui hinkhe le nai di. A bai le toha no hinkhe hai baja khaina la hatta. A hinkhe ani mui, toha hinkhe ama tong mui bono bono ang baja khaina hatta. Ya hinkhe ani soup donia rojak motom. Babulu no nai tabuk thwi bachao. Baba, oi, Babulu, nagade ya? Babalu. Tini hinkhe baba bo 2 month complete wngha. Sikla sogwi tongha na baba? Hoi, hoi, hoi. Hoi, hoi, hinwi Congress khe phai tongo. Kong twi kwchwng kwchwng. Twi kasi rok maya kho bono. Somoi phai khe no kongrai phai. Ha, baba, nwng nailangkha? Nwng nailangkha, babu? Kiri khi? Tama purut. Ha, kiri khi? Guys, ang nirokno ani chwrai, ang boni baba no video call, ai video call hwnjagwi video khai roho ani hi video khai tongmani si do. Si hai purut, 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 purut khimani video no nangno phunuknai do. Ang aswk khe naima mwnwi kha o video no, aswk khe naima mwnwi kha. Nirokno kisa phunugwi rwnai nailai di nirok. Babalo. Hade, hade, hade. Oh my God. Tamo khaikha ba nini khikong si, tamo phaikha ba? Nini khikong si tamo phaikha ba ba khi de. Aswk doro khe khio. Aswk doro khe khio no. Ha? Oi, sa sidi ko. Is ma sa ya khe. Hawa. Ka ka ko sa ro ka ya khe ba. Ma wala. Ang le masa ya kwchwngma sa musugwi sa hwnkhe thoha. November sama si je November maso Diwali phoro sama si. Masa ya kwchwngma. Thormani. Kutung kutung ba. Bo kutung kutung. Keji kaisa. Sa kolo bai hwnjak na. Oro 500, oro 500, keji kaisa ta. Bokoli phoro salai. Ha? Bwtwla bisa ba. Aswk saya bra. Kete ba. Thokha, thokha. Abo kutung kutung khe bahai sere sere khe thokmani. Bo bahai ma oi, jera bo bahai ma oi. Bablu. Ani chwrai thui tongo do, hani bagwi ang khorang aswk kotor khe kok saliya ta, khorang chikon chikon khe kok sai tongo. Ani chwraini khunju hwnkhe aswk khe mar, aswk khe mar kisa phano khe tete kharsa khna hwnkhe no bachai paio do, hinkhe ani chwraino naibagra di. Ang hinkhe to kwchangjagwi se ketha chumui tongo do. Hinkhe ani chwraino bo kwchangjagwi tongna hin khakaui no. Haphano bono khe ketha kisa chumui thopi rok thurojak ta. Hinkhe kut hinkhe chumrwliya, kut hinkhe khugui rwha, abo sinale aswk khe kolomjago bo. Dud chanai borok le aswk khe kolomjago, aswk khe kolomjago nai. O mayo, mar wngsukha, mar wngsukha. Ang tabuk se bono khel khai naijago. Ang video edit khai tongmani se hinala kolomjakmani bono. Ang bono o kethano bo chumrwya do, omono o kethano ang se chumo. Ang bono eko omo ritrak se chumrwo. Ritrak no chumrwmani se aswk kolomjakha nala bo. O mayo, mar wngsukha. Thwi tongkha. Mokol rikhe bachao, aswk khe soitan wng pailo ho. Soitan ma wng paisio. Mokol rikhe bachao. Bo kaham khe muktwrwi thangwi paise bono ma mokholo. Aswk khe kisa kheno bachai paio. Hwnkhe ani tini ni vlog omswk no sinai do. Jotono no hor kaham. Tei ani vlog no je naitongnai rok ani channel no subscribe khaijak tongkhe subscribe khaibai di, ano support khaibai do. Aswkno jotono hambai.